Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 14 tarík januwari 2021, añí Nur Fattarkilla. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Noiyafara rejistard kemp 500 gór furi giyói, docá no sáre aijjó. Ar zará néki Baicchon Sorot mazé asé, tarár uore docá gúrer. Itaráttu docá no sáre de, gór zoler de. Itarár uore docá gúrer. Beci kúcit, beci perecani. Rohingya zubanor boson, olfo firitit bóli bálobacá. Hín Rohingya hotá. Toi Rohingya hotá loiyóre, Catgar hotá loi beci bec kom de no, túra túra bec kom de eriya. Olfo firitir mazé bálobacá, beci firiti goillé corbonacá. Toi zará Baicchon Sorot mazé asó, giyó, zor, beci firit gorónnan zuit dahá no za. Hétolla kiccú hotá, ar honó laf gunarir mazé Allar átot, zuit lailé dóro, zuit no lailé híyanoré ero. Ar fottí hotát mazé nizor decót zalac goró, foriyar dec sáro. Noiyafara rejistard kemp. Korib eriyar kissú maincór riport hísafe 500 femilir gór furi giyé en hoór, korib 1000 foijjonto kuatar, rum óibo en hoór. Ín 92ot mazé de asé accíl de manúic eriya. Deri óiye, 92 hoódde hín korib 28 bosór óiye. Bura mori giyói, fuaintá aigiyói, héndilla zobana aiccé eriya. Thaim ín furai giyói. Híntu ziín decótti hoiccá accíl, hín bura óiyore kissú mori giyói, dui bol dui eggúa táileyo tákilo, eddura. Ar fuain asé de eriya, nosol táikke de eriya. Allaye rahámot gorók, aijjó honó añáráttu i bolok hoóde híbat mazé beci issá zoillé, aijjó honó añáráttu docá no sáre de hétolla oin faniré gom gorí kucíc gorí barottó. Sóolibar, sóolilé sóola za ekkán cisoré. Baki Allaye rahámot gorók, tará hattú ki giyói, ki furi giyói, ki añzi giyói, hone ki goijjé, ki óiye, aijjó kiccú hoi no fare, honó fire service tarbis no aiyé en hoóra. Furedde ottót fuijja tuijja óile de hámaká aibó, sorkar te hámaká aiyé, fuijja óile isab kitab lo, lo, fune tune sa ta héniri. Baki raká furonor gín furi saf ói giyói, bout kissú furi giyói. Hát gana no, bout kissú furi giyói. Uggúa 90, noni ki nam hoó, 28 bosór, 29, 30 bosór zodi kemot ekkán zagar mazé bosobas goré en hoilé ítarattú tin zuk zargói, bout kissú táit fare. Lekin beggún furi sai giyói. Allaye rahámot gorók, korib 500, 10,000 manúic. Tóile dusra deki Baicchon Soror ziyán ekkán asé, yíanor hotá ar yá. Baicchon Soror mazé hána fina loiyóre manúicottú tokolif ór. Ze honó UN e douk, sorkare douk, ar zonor diya hóraf fan. Tuáñre matá haça lailla ragainna gán dibo de, gom gán zindigit uddá no dibo. Toi hóraf óileyo ar zonor diya de hétolla, zodi se zari faro dóile, yían zari felon, tular accá no bonon. Tular accá no bonon, ar zonor diya hóraf fan, thiañ gom mal laibo, mal hóraf fan dibo, hín héndilla. Tóile hé hísabor uore kem ziín Kutufalong, ar Baluhali, Thengkhali wagaira wagaira, Sammalkur ziín hodún kem asé, hín loi Baicchon Sor loi bec kom. Buzí fara foribo fottí zonottí. Hín loi Baicchon Sor loi bec kom. Hínor mazé maincé hortal gorí fare, tíyai fare. Maincé ezzon loi ezzon sorkar aile tíyai hotá hoi fare. Uldha fuldha óile ekkántu modot no aile arekkánottu gole gai. Decóitta ókkole decóittare modot di fare. E decor maincé der, nizor decóitta maincé der, Ruáingga maincé der, ezzonore ezzone der. Héçe bútore bútore diya diyor, endila endila ezzonor modolle ezzon soli zaigiyó fare. Allaye solai féle. Honókkan ogóthon óile. Búk horotal gore maincé, hána naháiyó mengó, bazar noloiyó mengó, hoto dóilla horotal nogoré né. Toi cis iínoré híin héçiyar kemor mazé háitte de ó báiyain. Kiyá héçe zudi ek zagattú bon goillé ar ek zagattú rasta asé. Kem. Kiyá bekkún háçiyóre intú goli untú neeler goi, intú goli intú neeler goi, gíra dile ki óiye, gíra céttu goler goi, intú neeler goi, héndila. Lekin Baiccón soror mazé gíra diya noforé, baár surot toó gíra diya asé, lekin gíra diya noforér. Héçe sairó dahottí duriya tuñí zaiba hoçé 3, 4, 5 kilo, 7 gonthá sola foredde, 10-15 kilomitar, iín keéngoríyoré tuñí tai goríba. Étella Tennafot doijja maincé Mounifarattú báaidi, Tennafot mazé oijjíl gai de endilla gelém loiyóre faijjíl de, háñsuriyoré, lekin iín zu nái. Toi éçe kemor mazé ziín hórkot ókkol maincé goijjé, tuñí goijjó, tuáñra goijjó, oinno kiyé goijjé de deikkó, iínottí tutúle mehefús ói zagói foribó, iínottí tutúle duré zagói foribó. Hoçé, Baiccón sorot asé de maincótti. Híin gorónor zoriya kemor mazé network bon gorí dil. Eçé de network diya edde noforibó, héçe network bon gorí dil de híyaiyó toó manúice udár dár gorí lain loi tain loi héen téen goríyoré soli faijjíl. Ziyót dóre yót zai faittó, iín doriyar mazé honó mikkátti nodóre. Héçe kemor mazé Bangalor íba nodóille Bormar íba dóre, Bormar íba nodóille Arkanot zaiyóre lainottí dórai fare, héen gorí faittó. Eçé tuáñra híino nofaibá. Kiyá, Oriyar sistem zodi eçé solodde óile, eçé bicí demak háçai sola foribó. Ar ezzonor zefot mazé cis asé de hían, hítare guccó dahá foribó, tattú narazó noówa foribó, héen goríyoré tuáñttú sistem yían asmai fara foribó. Kemor mazé ziyán niki eéne Ruáingga kemot, ze honó uggúa kemor mazé hórtal goijjúm hoilé fare. Rasta edda hottí bon, hoitto edda hottí kúla, injo sairó dahottí, injo ói gorér gái sairó dahottí aiyóre. E fotótti noóile o fotótti gorér. Ar decóitta manúic bicí de, egana guccíre egana guccíye diyóre solai féle. Eçé honó sára notáibo. Eçé honó sára notáibo. Te hétolla gom gorí cúbida demakoré estemal gorí, hórtal goríyum, ar honókkan ham goríyum, uin kiyólla hóraf diyé, network kiyólla nosolér, bonnai goitté húciyar gorá foribó de. Mogor yián no, dhoore mori nozaiyógoi. Giyó de héçe bagór muúnti foillé, bage oinoré bade kiyóre nodhora. Ehón oin asé de yían íte dekér keéngorí, tuáñr átot de sól óiyoré dúa bena udda nái, tuáñtte oin keéngorí bagór muúnti zalor. Toi toratori maincé ki goré de? Meçi emmúth átot loi, gorom meçi dóijje fán gorí fú di tú diyoré, mani ki, fikká tikká daháili, baiggúaye buzé de ki, ó mare, itattú waki oin asé falla. Ite en gorom kiyá far? En hoiyóre baiggúattu yó goromor uzu. Te héndilla dhorai nofaribá. Lekin demak sola foribó, demak solaiyóre tuñí zeddúr ar zonor zefottí hásel gorí faró de yían kucíc gorá foribó. Kiyá, network bon gorí dile rasta nái. Háiddo tará nodile háibar honó zu nái. Baáttu manúic zetodin foijjonto noó foóñse goi, oinno NGO ókkol noó foóñse goi, hailla tuñí lati, mobail loi lati mari hári loi félaile mottor. Tuñí ar uggúa mobail kinibar sañs nái. Kiyá, mobail oçé kemor mazé ebelebel faila de eçé nái. Mobail loi lati mari hári loile ar honó hoibar, hotá hoibar zu nái. Mane, kiyá mobail hínor zoriya duniya agagura hóbor zar en hóbor duwa. Te hétolla ésob sis hínor gom gorí demak loiyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.